Lebitso la ka ke Siphe, ke Amy ke le Jordan, re tlile ko lenyalong la Force, ma security officer, re tlo kata dikoloi gore ba sa di utswa gore every a sa lla a tsamaya a ile shapa. Lebitso la company ke lo Smart Eagle, lebitso la company. Thank you, Majimbos. It's a Bagaetsho re berekisa moetlo gore re amogele ngwetsi um a e ka nna sefurutshi e ka nna sethosa e ka nna sesotho e ka nna sezulu um o tshwanetse wa bo ke itse gore Tshela tsebe o mamele ke lebegwana ko ke sotlhe basotho ba motshegare mainabatho tsa mošwašwa gona ya fatlha re ka tshwanela le phiri ge bana ba tla uka dibata ba tla ditsa ka leriba di tswetse bana ntsa tsa tsa badimo mo mo kgašane tse ba ba kgalwa ke dika tsa go tlhotlwa madi a bona wa jaga sia disa bone morago kwa tseleng le ka bela bonyeo maja a itlhakola letsholo mme sesatsa jale ka ditšhabeng motse wa monna ntlo ba kena o ka ba kena o sena tlhaka ntša monna mo se ke ba e fepa ba o e fepa e tla loma gago theke theke tsatsi le mmanika le mathekwane wana o theoa le ngwana na kgatha botseka mahlo a matšhitša molomo diphara mahlo ntankela motšhini mane ka re ya lebese mapotse le bankile wena lona kobo bathekfumane e sebetsa ka molašodu šodu la kone le nkile la nka letebe la mothimokgolo pukane Mogolokwane rakgadi ya mogolo. Angisakwazi nokulala lokhu ngicabanga yena isaba wela ukumbona long distance uyanyova angisakwazi nokulala lokhu ngicabanga yena isaba wela ukumbona long distance uyanyova Nkulunkulu ngicela ungipha amaphiko Vele ngize vele ngize ngiyobona umuntu wami Nkulunkulu ngicela ungipha amaphiko vele ngize vele ngize ngiyobona umuntu wami unyaka wesathu lona bethi kophela ngenyembezi uthando lwethu aluvumi lokho ayayalisusi ayi mangizwe iphimbo lakho ngiyajabula mangibona isithombe sakho ngiyakhumbula ayi mangizwe iphimbo lakho ngiyajabula mangibona isithombe sakho Are ba thutele, are ba thutele ganyane. Are thutele. Are we flashing the What flash? What flash? What flash? Okay, you flash. Yeah, nice. Are to are. O ba go bolela ka flash. Yeah, thank you. Angisakwazi nokulala lokhu ngicabanga yena isaba wela ukumbona long distance uyanyova angisakwazi nokulala lokhu ngicabanga yena isaba wela ukumbona long distance uyanyova Nkulunkulu ngicela ungipha amaphiko vele ngize vele ngize ngiyobona umuntu wami Nkulunkulu ngicela ungipha amaphiko. Mantsetse re na re ke phofu ke phofotswana e ntle ntšhorwana tsamane e hlaba ka marumo bane tla hlaba ga jwa mmele tla hlaba gona teng mare nke ke be la e gona ga ke tla ka mo. mona ka dikgarebeng ka mona ke ke tjho nna ke le motebang nna ko hatele ya motawane me ke ileng gona teng ke ka ha eso dithabeng ha eso me dithaba di a bonang teng Lesotho le Matatiela me di a bonang teng re tsamaya ka mokgwa o tjena. Mola ke ha bo rona mona be re tswala gona teng mare mo kweneng mola ke bana ba bontate bana ba theileng dithaba kaofela tsona ba tjele gona teng e ne re ha re bina kwana So right now we are going to have the official word from our main celebrants, and ke kopa Koketso Mthombeni, please be on standby for the toast. Hey, nkare ke kgomotshiwa ke ntse ke re hey, mare maybe le nna bontate nka ke be ka fetsa nka qala. Yo, look, I should be honest, this is the best weekend of my life. Because I have all of you here, but most of it all, I'm marrying a beautiful woman. Yes. There's a lot of people that contributed to all of this. My sisters, my brothers, batswadi ba rona, the parents at the time. I just want to say thank you as well for raising this wife of mine. Wife. It's my wife, my wife, my wife. What you've taught me, I'll build a new tradition with my wife. Ladies and gentlemen, I'd love to introduce you to Moshoeshoe. Lamona, man. Dumelang, dumelang. Le kae? Re teng. Ne ke re fela ha hona lenyalo la Basotho le kile la ba teng ka ntle le dikgomo. Wa bona ha o ka ya lenyalong la Basotho wa fihla ba ska dala dikgomo, o tsebe o lahlehile. Dile di tharo. Ke rile a God-centered marriage. I said we are drinking to a God-centered marriage. We are singing, we are cheering to a marriage that is full of love. And the third one is a marriage that is full of abundance. Yes. DJ, ke kopa o mo. Ya o qetela. Yeah. share this moment le lona. This is gonna be I think this is gonna be the last time le re bona re ja kuku. So ke kopa, ke tlo kopa le pay attention le wena o jewa kuku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you for the gift of life. We thank you for everything that you've been doing for us. We ask you, Lord, to bless this cake and especially to bless this couple in front of you who took their vows yesterday. We ask this in Christ our Lord. Amen. Ha o fe yona pele Mokwena. E shebe mo fa jwang. E nyane ha o fe ntho. O phete, o tla o fa kuku e le nngwe. O phete. Pheta, dumela phetwa Mokwena. O phete. Ha o pheta Mokwena, ha e wa se ka e hlakola ka letsoho, o tlamehile a tseba o hlakola ka eng. Ha ke re ka jore dipaki, ha o ntho e pakang. Ee. Mohlakola molomo ono feela. Hlakola. Kgotsofetse ke kgona Mokwena. Ke hlakotse ka fao di right akere. Kgotsofetse haholo ntate. Nokucabanga yena ngisaba wena ukumbona long distance uyanyoba Nkulunkulu ngicela ungiphe amaphiko vele ngize vele ngize ngiyobona umuntu wami Nkulunkulu ngicela ungiphe amaphiko vele ngize vele ngize ngiyobona umuntu wami Ndize, ndize, ndize. Sejahile ukuthi siphinde thina sibonane. Angeke ngize ngiphile ngaphandle kokuthola uthando kuwe. Nhliziyo iswele ukuxhuma baby zifike kuwe. Now, lie, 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 lie. Your love is blind, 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 blind. Now, lie, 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 lie. Your love is blind, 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 blind. Angeke ukuthi uthando lwethu luyikho konke. Angeke ngize ngiphose empilweni yami wena uyikho konke. Ngiyazifela, ngiyazifela ngawe. Ngizokuzalela, sikhulise isibongo sakho, my baby. And I won't lie, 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 lie. Your love is blind, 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 blind. And I won't lie, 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 lie. Your love is blind, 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 blind. Kuthiwa ke tlala mabang ke tjhele. Hi! Good day to Vusi and Tommy's wedding day. Celebrating, and these are the goodies we got. Hope you all had fun and thank you for the support. Much love. So how you guys feel about your 2-day wedding? It's been amazing. It's been a lot of photos, a lot of smiling, but it was amazing. Yeah, The it was husband, amazing. Yeah. I'm very happy. Look, we're happy. Yeah, it was a good 2 days. Everyone is happy. We're happy. Everyone is enjoying. Like, Thank you, thank you, thank you. So, are you happy to finally have your wife? Are you happy to finally have your husband? My husband. Yes. Okay. Yeah, and, unfortunately, she calls me husband, not husband. Husband. So, Yeah. Yeah, I'm gonna be yeah, a good yeah. husband. There's a reason why she calls you husband, because there is a bank that she's targeting. A I get bank of love, a bank of money, a bank of care, a bank of everything. A husband, yeah. Yes, girl. Yes, girl. But like a bank, yeah, husband. Thanks, guys. Congratulations. Thank you. Ciao.